Bo para nrao taoh wo nai ye nuh khna. Bo para ong ha Damdiai para se, Longkai Valley ni bsing yo khohsing yag ou. Khe tini boro para wo samungha brouh rao bai kau salai ni phaimo khe, ro ni school nai yag nai betha khe mchang ya khe ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo school ni kau no tui ye salai ni hing ye phai thing yo, taoh wo khe tang jora ba jang thang hing phai ongpai tong ou. Khe abo dei yo slanai kroimo ni baoh panda wo taoh wo sisa jang ba hathi thanngnai bai tre tre zaga thanngnai bai khe ye tongpai ou. Khe brao no sungruh ye nainai, school ni kaukma rao no tui ye school pora hamya ong ye tongmo, para wo school mastor souhphai ya ong tongmo, abo deima rao no tui ye tma tma jora wo brao le samchu, taoh wo brao bai sisa kauma salai nai. Khe nrao no school pho no phnuh ye ri nai, nrao nai ye tong di. Khe boro para ni school, boro para ni mastor le sbo abo amsaoh pho no kama khe sning ya khou. Are mi tini yo school ni condition rao brekhe nrao no pah phnuh pai ri nai. Khe taoh wo ang phai ye souhphai ha boro keha school wo. Khe bodei khe ye school ni condition taoh wo nrao nai nuh khna, bo rong bo colour khrah khe buteimo bo school hing ta choung di. Bo taoh yakgu khu khusa ya khou bo tangpaimo ni. Khe school so so le jang se blung bsing yo nrao nai nuh khna. Bodei khe blung bsing yo tong ou. Khe bo bini condition rao brekhe ong ye tong ou, nrao no taoh wo pah ha phnuh pai ri nai. Bo nai di, hathái bo blung bsing yo nouh tong ou, akhe jang pho no blung bsing yo school tong ou. Khe nrao no pah ha aboro srai srai phnuh pai ri nai. Bodei khe blung kcharma ja wo school ni boundary ma pho kroi, nrao nai nuh khna nai di. Sork ting ye msuh suh broi mungha boundary kroi. Hing khe student rao bo ye maha safety pho no kroi, abo ni bsing yo school ni environment ong ha sing khe chung tre tma se sasi nai. Khe nai di boro wo Chubu Sinrai rao ni school snammo dei sa ong ha, Chubu Sinrai rao phai pore naima zaga dei sa ong ha blung tuh thanngmo. Khe abo ni baoh panda taoh nrao no phnuh ye ri nai, nrao nai ye tong di. Khe bo khe ong ha school, taoh wo nrao no phnuh ye ri nai, nai di. Joto pho nai ye silaigra di uaingsouh ye, bo area ni MLA tongnai pho nuhsao ye tongmi ha sing khe, uaingsouh ye phai ye visit rao khe naiphaimai khe, asuh school kaham. Uaingsouh le phai promotion rao rikhruh phai ni nang ou. Bo se nai di, bo school lock khe tongmi bsing yo hahsoingmai ya. Khe bodei khe ye, bo para nai di, Damdiai English Medium SB School. Khe bodei khe ye tong ou, nrao nai nuhmai khna bo. Bo ong ha ro ni English medium school, skang khe Bengali, taoh khe English ong ye thanng ha. Khe bodei khe joma wo classroom ni kau no chung sa tha sing khe, bo kenoi keha dong ha, chair pho doka bangmo sning pho tuke nai rana keha. Khe bo bai khe kenoi, khe tre khe bo bai ketham, tre keha bo bai kebroi, khe bo bai khe khoba, khe jang last wo tre keha khodouh tong ou. Khe bodei khe ye bo keha no onggra ha. Khe o jang sahka blung bsing mi jang le nuh pho nuhsi ya, nuh pho nrao nai nuh khna. Mungha nai nuhsa si ya, nouh le tong ou bo se. Tma jama nouh ong ha, jang pho no phnuh ri nai. Chaya rao nung chá naima bo ye, mid day meal rao, mai toi rao chá, khichuri rao chálai ha sing khe, toi ho nangnai hing ye toi snam ye ri yag phi ramo. Nrao nai ye nuh khna bo nai di. Bo tanki toi de tong naigra na. Mungha toi bukcha kroi. Mungha toi phai ya boro wo bukcha se nai di. Pah ham thorpai nai ha maha kroi. Bodei khe ye toi kroi, are tang le tang tong ou. Bodei khe tong ou. Khe bodei khe ye taoh wo ong ye tong ou. Khe o jang pho no keha tong ou. Abo pho bodei tanki toi khaohmo tong ou. Khe bo khe ong ha kitchen store room se, boro chaya rao ni je maimo khichuri tma tmo tau tuimo tmaimo, adei rungmo ni nouh keha room snammo. Condition brand tong nai nai rana. Nrao nai nuh khna nai di, srai srai brekhe condition tong. Asuh jora wo snouh boro chung samai ya, poingkhi akhe chapra bopra pah ha boro wo, brung brung ong ye tong ou. Khe boro mungha pho kroi, khe bodei tong akhe abo ni khui ye mungha lock kroi, school ni safety mungha pho kroi boro wo. Khe bodei khe ong ye tong ou. Khe taoh wo school time se, school time jora wo master khang keha pho nuhsao ya, student no pho keha pho nuhsao ya. Bodei khe ong tong ou. Khe jang khe additional classroom snammo, additional classroom le brekhe tong bo bu nrao no phnuh ri nai. Boro nai di. Additional classroom khe boro condition brand tong nai di. Asuh jora wo snouh samai ya, wall rao nai di brekhe ongpai tong bo, pah ha. Bo khe blackboard ong ha, blackboard zaga ba khe red board ong nai ha bo pho. Bodei khe tong ou. Poingkhi, taukhi, okhi. School wo boro room wo, table benches tongnaima zaga wo tma ong ha, table chair tongnaima zaga wo poingkhi se brung brung, chapra bopra se brung brung bodei khe tong ou. Khe abo tre khoha room tong ou, abo pho bodei no nai ye ma choung ou, same to same. Nrao nai nuh khna bo, nai di. Mungha lock kroi, school ni tala pho kroi boro wo. Khe mungha safety kroi boro, je brouh pho phaimchu khe phaimai ou, nai di, bo se student rao bo, nai di. Nrao nai nuh khna student bangmo pua. Chaya rao ha ye pore ni man zaga wo tausa rao se snungpai tong. Boro nai di. Class 1, 2 rao pai khna boro. Bo nrao nai nuh khna. Damdiai school ni student rao se bo. Master phai ya ni snam naisao ye khaihlaipai ha taoh khe. Khe bodei khe ye ong ye tong ou. Nrao nai nuh khna pah ha condition hamyama bodei khe ye. Bo pah ha tong ou. Khe tre bo nrao no phnuh ri nai environment khe nai di, boro ni surrounding school ni msuh suh broi pah ha nai di. Asta blong kha blong mungha cleanliness kroi, mungha environment kaham kroi. Khe bodei ma wo tong ye se chaya rao school wo waiha waisuh phrung phai pho, phai ye pore laipai nai nang. Khe time phuh ni school nrao no je phnuh ye rimo, abo ni condition nai di. School le, school classroom le kaham mano, bo sir pho. Nrao nai nuh khna nai di, nouhkhong se grang grang pla. Watoi wa khe chaya rao baira ye khaih naima jat khe ye nouhkhong ye tong ou. Tini lasing pho bo nouhkhong laha lanoi grang grang pla thanngmo no pho phai ye snam ye ri phai mai nai. Keha pho sorkar pho kroi, akhe master rao pho no bo ni khe ye report ri de ri ha ri ya pho no si ya. Bodei khe ong ye tong, master se phai ya hing khe bro ni ting kchih tong, bro ni nouhkhong tma tong, brekhe sinang sni, abo nrao joto mchi mai ou. Khe bodei khe ye ong ye tong ou taoh suh jora wo. Boro nai di pah ha school area ni student se bo. Class 6, 7 porinai rao ong khna boro. Bodei khe ong ye tong ou. Nrao no phnuh ye ri nai, tola tre keha nouh kta tangma abo le tma ni baoh panda wo, abo pho no phnuh ye ri nai, tai nouh khrangma khe nuhmo. Khe bodei khe ye, msuh suh broi pah nrao no phnuh pai ye ri ha. Nrao nuhmai khna nai di. Bo nouh taoh wo kta tangmo, bo le tma jama ni nouh, bo pho no nrao no phnuh ye ri wanou sisa. Bodei khe ye tong ou. Bo khe, tma ni nrao kaham khe pore nai di bo, clear khe nuhmai khna. Construction of AWC at Damdiai Para 1. Khe bo khe, PM Janman ching yo khe PM Janman ni scheme bai khe ye tangmo se. Bo ni estimate cost ong ha 11,29,402 rupees. Basuh ni rang ni estimate cost se bo, basuh bai jang nouh ni condition nai di. Sa, msuh suh broi khaphung khuinang ha, tui nouhkhong la ha bu khuinang ha, basuh bai no 11 lakh rang pai ha. Khe no joto nai nuhmai khna nai di. Khe taoh wo boro sisa, bono kau souhnai brouh se kroi, student bu phai ya, master bu phai ya. Khe boro keha kesu tong ou, sung nainai ro zaga ni, ro para ni brouh ba nrao le. Khe jang sisa nai hing ye kau samai khe, nung le ro para ni brouh so de? Nang para khe Damdiai ne? Hing khe boro wo, taoh wo chung nai nuh ou, taoh school time ong ha, khe master keha pho no nuh ya, akhe student keha pho no nuh ya khe ong ye tong ou. Khe bo ma no tui ye nrao para ni brouh ongmo dei yo tma jama kau sa ni mchu? Chini thing ba tre tma sa ni kroi, brouh chini brouh zaga ha bu phrungnai kaham khe in charge rao bu phai ya kaham khe school rao bu khe phai ya khe ong ye tong mi. Chini thing pho school kaham khe khe mai khe hamphai ou hing ye abo dei rao chung khe simchu sa ye chung khe abo sanai pho phaikhlai ye phrungphai tong hing ye chung khe chai ou ha. Ro phrungnai master ni mmung le tma? Ropuya. Ropuya, bung tongmo le bro tong? Bini tongmo khe bung khe Jampui yo tong ou, bung tongmo khe. Hing khe taoh bo mall wo le waiha suh school wo phai ye phrung de phrungphai ha? Boro mall le je ni phrungphaimo khe se, je ni se ja se phrungphaimo khe pho nuhphai ya, hing khe teacher rao lamo pho rao pho no, brang rang riphaimo rao kma rao abdi rao pho no, pusai ya abdi rao khe ong mi hing ye phrung ya, abo proxy teacher lanai rao pho, abdi khe se taoh oro school le kroi khe se ong ye tong ou. Master phai ye phrungphai mai ya ongmo ni bthaima le tma si de si? Boro zaga wo phai ye school le tongphi ou, arpho brao phai ye phrungphai mai ya khe ongmo le tma khaukchimo ni baoh panda wo nrao no le para ni brouh ongmo dei yo maha suh master rao ni thing yo le sakhnari yagmo de tong? Abdi rao pho no maha samo kroi ro chini para wo phaikhlai pho. Phainai mne keha phai ye bung school jora hahphainai hing khe para ni houhgra wo sisa re hah ye sa nangnai mungha mungnoi para ni school ni. Emne je mo manoi rima rao sasu abdi rao sa khuinangnai school le hi hi phrungphai ya abdi khe se uchih re phi ye bini para para wo re phi thanng ya abdi. Do, do. Khe jepho, je bini mchumo dei khe phai khe bo phai ha, phai ya khe pai ha, abo dei khe phrung ye tong kau. Do khe bari khakchang ou, khe basuh jora wo no town jora wo para pho no asuh tor ya, para steh ongmo dei yo, akhe brouh pho no ma tang khe ong ye tong ou, ksaih ksing mi tang jora ba. Arpho school time taoh wo chung si ou, master keha pho kroi pa ha lok se nrao nai nuh khna bo classroom, time pho je nono phnuhpai ye rimo. Khe bodei khe se ro ni condition ong ye tong ou. Nung le ro para ni so de? Ang le ro para ni ya. Area le nini no klái khna le? Nini pho klái sing kha le? Area pho no aini le klái klái ya, aro pho mane ang khe kthumlai ye tong ou. Nung je thing tong pho, Bru ongmo dei yo, Bru para wo school kroi, master phai ya, khe school ni condition rao betha hamyamo chung nai ye nuh ou, khe school ni kaukma rao no tui ye nung le keha Bru ongmo dei tma sa ni mchu, nini jati bsa se lekha le pore nai school wo le khe ong tongmo ni bsing yo, nung le tma sa mchu, nung ro para ni ong ya abo chung si ha, arpho nini bkha wo choungmo le tma? Aini bkha wo choungmo khe tma chung samai ni houhgra rao je bre abo dei no mang mang nai, ang sa ong chung samai le ong ya. Tma ma pho school rao kaham khe mchu, khe mchu ya de? School le khe kaham no khe mchu ar pho. Master rao phai ye phrung ri ni mchu ya de? Master rao pho no phai ye phrung ri mchu ou, khe bo chung, mane chung le kangal gorib sa hingmo dei, chung jouh le being zaga rao wo school khe le tnang ye thungmai ya are to. Do. Khakchang ou, asuh srai prai khe ye, ongthaih phrungmai ya, ong ye tong ou tma ni problem si ya, mai chá phrung ya khon de si ya, aimo ni, taohsa sung nai ra na tre next. Atoi, nung le ro para ni so de? Ro para ni. Nung para mung khe? Damdei ai ne? Hing khe nrao ni para wo, taoh wo le master rao kaham khe phai ye phrung ye, abo dei khe student rao no tui ye phrung de tongphai? Nung ro para tong ya? Master rao phaimo wai pho nuh ya de? Waisu lai thanngnai borsi de ong kha mo? Lai thanngnai borsi phaimo ni nuh ya khong sa ou khe, ayong, kaham khe khna ou nai khorang. Bo khe para ni pan slái houhgra thaoh hing samai ou, bura pho ongja ha bung pho. Hing khe bung le, kaukboi bkha ni kau no sanai hing ya sa khe ou, are mi sisa sung nai ra no. Khe ayong, taoh wo nini para wo chung nai ye nuhphaimo dei ong ha sing khe, school ni condition rao betha khe hamya, school se kroi. Watoi phai khe student rao baira khe naima jat school condition ong ye tong ou. Hing khe bo no tui ye nung le nung keha ro para ni brouh ongmo dei yo, tma samchu phi sorkar thing yo le ba phrung ye tongnai, in charge ong ye tongnai, bo school wo je taoh wo nai ye tongnai rao khe ye le tma jama samchu? Ma suh samchumo rao tong khe sa khna ra di. School no tui ye tma samchu, school rao kaham de khe mchu, akhe master rao phai ye phrung phai ya tongmo tma kau kchai mchu? Ai le. Jang nai sa di, jang, jang, ayong, jang, jang. Ai le somoi pai thanng bai, ai le ma sanai kroi. Akhe abo, bsa rao ni mpha tongphi ya de? Abo mpha no se hing di. Nini le brekhe somoi pai tham ya ayong. Sa jang nai sa ra jang, jang. Brekhe somoi pai tham nini le? Lekha ba somoi pai tha le. Nini lekha somoi pai pho, lekha le kathaoh bsal krai ou, nini bsu tong ou, nini bsa tong ou, nini bsa ni bsa tongmai ou do. Hing khe lekha le jora kathaoh bsal krai, okay, chung accept khe ou, nini jora pai tha, nung to bura ong ha tre, chrai khe le nung lekha porimai ya ne? Nini kau wo pho chung boiphigra ha. Arpho nung aini le jora pai tha himo abo kauthai le mchang ya, nung keha houhgra ongmo dei yo, nini bsa tong ou, nini bsu tong ou, brekhe jora paimo sal tong. Aini kau khna ra di. Ang khe bura ong tha, pai tha. Nung le pai ha, abo le chung si ou. Sa di. Ang khe bura ong pai thanng ha. Akhe abo lekha phrungnai rao ni mpha. Abo rao no sa di. Lekha phrungnai rao ni mpha le sbo phi? Lekha phrungnai rao ni mpha le sbo phi? Aini bsa tong ou ne? Bsala ni bsa tongphi ou ne? He, abo rao no sa di. He, brao no sa nai, nung pho keha mpha no le koi ne? Keha ya keha ba mpha le koi ne nung pho? Mpha, mpha le somoi pai ha. Nini somoi pai ha, tonggra di, kau mchigra di, Kaubru se do, kau uaingsa ya. Kaubru se, kama khe mchigra di. Nini le jora pai ha, arphuh nung ro para ni keha brouh ongmo dei yo. Nini para wo school hamya, master phai ye phrung phai ya, master rao school hathái si ya ongpai ye tong ha. Hing khe, abo no tui ye nung le keha para ni brouh kaham mo dei yo, tma kau kchaih mchu phi sorkar ni thing yo ba nai ye tongnai joto public rao ni thing yo. Abo no are. Abo sanaima no. Tre tma sanai tong. Para wo school rao kaham khe mchu ya de ayo? Ro para ni brouh no ale. Para wo school rao kaham khe mchu ya de? Para wo school rao kaham khe mchu ya de nung? School bo panda le ang le si ya. School bo panda nung le si ya? Okay, khakchang ou, bura ba bung maha si ya, asuh bini thing knowledge kroi, para ni development no tui ye. Khe, are mi kau song ruh tre buju kroi ruh nai, jang taohsa, brouh buju nang bai salai nai. Jang chini ata tong ou. Khe ata, nung le ro para ni so nung le ata? Do, khe khakchang ou. Khe, para mung khe tma kha mo ata? Damdei para hing ou. Damdei para. Khe chung nai ye nuh ou school ni condition rao betha hamya. Akhe tal tal bangma lai thanng ha, tini lasing pho master bkhang chung nuhsao ya khe ong ye tong ou. Khe abo dei khe omo rao no tui ye nang le ro para ni keha brouh ba ro ni keha para ni society ni brouh kaham ong ye ma kau kchaih ni mchu. Akhe bodei khe ong tong khe chung le kangal gorib souhmo dei. Sorkar chini no mangna phi nouhkha wo, nouhsingkho ni chá ye, 8 jora pore tongmai khe. Khe boro chini kangal gorib ni bsa no le boro je khors pai ya hing chung phrungmai khe hamo, abo se chini school wo se. Master se wai wai khe keha ong thanng ou, wai wai khe bo kenoi abo. Asol sorkari master ong ha na. Khe JB school, SB school rao se abo dei khe ri tong ou sorkar ni ching pho. Khe abo bai, khe brao private skang pho le rom mi hing ye sa ou, si ou. 3000 rao bai brouh keha ni private nai rao pho sbo kari chámai nai. Khe kenoi phi khe 6000. Taoh present no le phrungnai helper tong de tong ro para wo? Helper pho kroi. Hing khe helper lanmang khe chung para houhgra mani salai phi nai mi, in charge bai. Bung khe jepho 6000 rao bade le rimai ya hing sa ou. Hing khe chung khe 6000 bai le tong ya. Are hing ye chini para ni brouh joto chung chounglai ou. Hing khe nrao se phai ye phrung phai di. Khe ata boro para ni master so khe tongnai. Khe abo bini mmung le tma phi? Bini mmung khe Ropuya hing ou. Ropuya. Bung sa ongchouh de boro wo, maising tongnai le? Ro skang wo le thanngnai manchi yo le, are no hna are pho taoh yakgu wo chih tre keha master phai phi ha hing ou, mmung rao pho no mai ya kho kta. Khe Sobrang Biha hing ye bung sa ou na. Hing khe, bung phai ya thanngmo le, phai ye phrung phai ya thanngmo le, nougkha tal bsuh rao, akhe borsi bsuh rao ka thanng la? Bung khe phai phrung phai yamo le bo March ni ching hing mano ha, March. March ni ching. Hing khe chung joto nai ye sasa rom mi hing, akhe 3000 ong pho. Do, do, abo je pho no ong sto khe chung joto si ou, taoh wo muhan pho no off kroi, muhan pho holiday kroi, summer vacation pho no, government ni rules wo pho taoh wo off kroi kho. Hing khe taoh suh jora wo khe school totally open tongnai nang ou. Hing khe school khusa ye tongnai man zaga wo tini yo chung nai ye nuh ou, student pore nai man zaga wo poing rao hah ye pore pai tong ou. Hing khe bodeima condition rao no tui ye nrao le keha para ni houhgra kaham mo dei yo tma kau kchaih ni mchu sorkar ni thing yo ba joto nai ye tongnai public akhe je bo para wo maising ye tongnai master rao ni thing yo tma kchaih mchu? Ang kchaih mchumo le para ni koi houhgra hing dei nung phi ha chung pho. Bo sikta phai phi ha, khe taoh April 3 to salba ma rao ong kha tong ha, hing khe ang pho bung no pho no sa ou. Khe bo si bukta ong phi ha khe, taklai le nrao de phrung phai nai. Nrao phrung phai nai yang khe bo yakgu pho no rom di, hing khe yakgu rom pho. Chung para manang chung chounglaimo le jepho 8-9000 jora le mai phi ya hing pho. Nang hingmo ma kau bung no pho sa nai ma. School le bsa class jora snungmaimo klái boro? Bo khe akhe senior basic hing khe khe class 8 jora, 1 to 8. Bengali de, English de? Skang phuh khe Bengali, taoh wo khe English medium no ha, arpho taoh wo class 5 jora khe English ong nai, hing khe tre class 7, 6 ni ching yo 8 jora khe Bangla pho no sa tong sing khuklai ou. Do, hing khe nrao khnamai khna, skang phuh wo khe Bengali medium, arpho taoh wo Bengali ni convert ong ye English ong ha. Abo dei khe taoh wo tong ou, himba arpho tini lasing ye school wo master keha pho kroi, akhe helper keha jora pho kroi khe ye, cheha rao lekha ma pore yang pai ye tong ou. Khe ata nini sning rimung khe? Ang khe ro Damdei para ni akhe keha para ni samung tangnaiha no hing phi sti. Ang dei khe tang tong ou, khe ang tre kau samchu ou. Khe semai ching wo bo school pho kchih thanngmo se. Khe ang sa ha bung no, headmaster chini Ropuya no. Chini school le bodei bodei khe mphang bai sing thanng mi. Jepho report le loge loge rimo ba. Khe abo se bung pho saphi ou bung no. Jepho ang pho IAS wo ri ha bo sna ma le, hima se tini krung ri ye bung no sungphi nai mi, patta se kroi kha. Khe jang block khaohklau bai ang naiphi nai ha. Ajang bai pho no patta kroi. Ong khe, taoh do khe, miya khi hingma jila khe chi ang secretary panchayat, Kalagang panchayat ni secretary bai salai phi mi. Jepho abo nosto ongmo rao no khapa rao buti bi ye, nuh phai ra di. Chini block officer BDO bai pho kauma rao salai phi nai ra na. Lama naima, lama de mai phi no. Hingmo ni kau wo sung, souh ri na taoh khe. Do, do. Report le ri ha, arpho tini lasing ye muha response kroi kho kau khe. Do, hing khe ata nini mung khe? Aini mung khe Moniram. Do, do. Khe khakchang ou, bari khe ye taoh wo keha chini houhgra, ro para ni houhgra kaham hing ye chung samai ou, bini thing chi yo chung khna ha para ni nang ye tongmo. Akhe tre jang tongpai ou, bo khe seher rao no, ro para school de ha, jang phera, jang, jang, jang phera di. Bo se student rao, Damdei para ni student rao, camera no khe songruh khaih ou. Master mung, master mung de mai? Phera master mung de mai? Binsima. Binsima. Mung tma? Master ni? Ropuya. Ropuya. Sning de sning ha no? Ropuya no? Sning yo. Brekhe tong sakchao de saksop? Sakchao. Master no keha le sningmai dru ong ha. Bsa class wo snung tong no? Class 4 wo? 4 hing spelling kha nai ra. Tala chiri phai di, phai di, chocolate chá nai phai di jang. 4 hing spelling kha phera di ko. Class 4 student, class 4 spelling si ya kho. Khe bodei khe ye condition, education ni boro wo quality bodei khe ong ye tong ou. O, jang tre chini ayong bura keha tong kho, ayong. Uaingsouh ye jang sa nai ye kau sara di. Khe pa nslái senior le bo ayong song nai, borsi yo le. Abo dei khe ongmo ni baoh panda wo khe ayong nrao para wo taoh wo je chung phai ye nai nuhphaimo dei ha sing khe school ni condition rao ma pho gothe ya khe ong ye tong ou. Khe abo rao no tui ye sorkar ni thing yo ba public rao ni thing yo, akhe ro para wo je mai ye tongnai master rao ni thing yo, majama kau kchai mchu nung ro para ni keha houhgra ongmo dei yo. Akhe school bo le master bu, bo bo sing le jat no kaphai ya ong tong khe, ong bo wo school le kaham khe no mchu wo, ang sap tui tre nanan siya le, aini le nouhkhong le kroi, are hing phi phai ni bsu bsa bo wo. One bkha santi kroi ong tong ou, school le hamya ni, chini para le. Hing khe school hamya ong ha sing khe, bo school no tma jama brekhe jama jora wo naimchu phi nrao le, tma school rao kaham khe mchu wo de, are khe master rao phai ye phrung naima khe kau kchai mchu wo de. Master phai nai nang ou. Khe ong mi skang khe bo chung Bengali no snung ou, taoh khe English wo se tuikhlai, tuilai pho. Ang pha bo committee yo so bo hahphi ya, si ya. Khe ong mi master se bang ya, are ong baoh ye protisla phi naima se. Maser wo 3000 chouh ong tong mi, kamai ya phrung ya. Phrungmai nai le tong ou, are pho bo suh bai kamai ya baoh ye protis pho lalai mai ya ong tong kau. Tal saisi tham khe ye helper rom le romo, arphuh abo pho juh ha ni dala khe lamai ya brao pho, ar de? Lamai ya no, abo khe brao bo khe bo ya. Hing khe, ayong nini sniri mung khe, nini mmung uaingsouh ye? Nil Chandra. Bsa mung le tma yo? Promoy Tingpha. Do, do. Nung khe ro Damdei ni so ne? Damdei ni no. Do, khakchang ou.